Le mystère des fleurs silencieuses. Un matin, dans le paisible village de Petites Feuilles, une étrange rumeur se répandait. Les abeilles, qui d'habitude bourdonnaient joyeusement autour du jardin partagé, semblaient tristes et silencieuses. Leurs ailes, d'ordinaire si rapides, battaient mollement. Oscar l'ours gentil, qui cultivait tendrement ses légumes, remarqua que les fleurs de son jardin ne chantaient plus leur douce mélodie matinale. Elles étaient là, belles et colorées, mais étrangement silencieuses. « Oh là là, mes belles fleurs ne me parlent plus !» s'exclama Oscar, son chapeau de feuilles penché. Léo le petit renard, toujours curieux et un peu impatient, arriva en courant. « Qu'est-ce qui se passe, Oscar ? On dirait que la forêt a perdu sa voix. » Mila la lapine, l'émotive du groupe, s'approcha, l'écharpe de sa maman exploratrice flottant derrière elle. « J'ai une drôle de sensation dans mes pattes, comme un grand silence. » Zoé la chouette, perchée sur une branche de l'arbre souvenir, ses petites lunettes rondes sur le nez, feuilletait son livre magique. Un déséquilibre se profile. Les fleurs silencieuses, cela pourrait venir de la vallée des saisons mixtes. Timmy le hérisson, un peu timide mais toujours prêt à inventer, sortit un étrange appareil de son gilet à poche. J'ai un détecteur de bonheur floral, et là, il indique 0. Zoé expliqua, la vallée des saisons mixtes est un endroit où les 4 saisons coexistent en harmonie. Chaque saison a sa propre mélodie, et quand elles s'unissent, les fleurs chantent. Si les fleurs sont silencieuses, c'est que l'harmonie des saisons est brisée, peut-être à cause d'une trop grande précipitation ou d'une émotion désordonnée. C'était un problème de rythme et d'adaptation. L'équipe décida de partir pour la vallée des saisons mixtes. Léo, avec son sens de l'orientation, menait la marche. Mila, avec son agilité, sautait par-dessus les racines. Oscar, calme et protecteur, veillait sur tout le monde. Zoé observait les signes et Timmy cherchait déjà des solutions dans sa tête. En arrivant, ils furent surpris. Le printemps côtoyait l'hiver enneigé, l'été brûlant côtoyait l'automne coloré. Mais quelque chose n'allait pas. Au lieu de se fondre l'une dans l'autre, les saisons se heurtaient. Des flocons tombaient sur des fleurs d'été, et le vent d'automne soufflait sur de jeunes pousses printanières. Les mélodies des saisons étaient devenues cacophoniques, puis s'étaient tues. Alors qu'ils exploraient, Léo, impatient comme à son habitude, voulut résoudre le problème trop vite. Il suffit de les remettre dans l'ordre. Printemps, puis été, puis automne, puis hiver. Il sauta sur une butte et tenta de pousser un nuage d'hiver vers la partie enneigée de la vallée. Mais en faisant cela, il dérangea un petit esprit des vents endormis. Celui-ci, réveillé en sursaut et un peu grognon, commença à souffler un vent si fort qu'il mélangea encore plus les saisons. Les fleurs déjà silencieuses commencèrent à faner un peu plus vite. Léo se rendit compte de son erreur, son impulsivité avait aggravé la situation. Oscar, avec sa patience et son calme, s'approcha de Léo. « Parfois, il faut écouter avant d'agir, mon ami. Les saisons ne peuvent pas être forcées, elles ont leur propre rythme. » Zoé, en lisant son livre, découvrit un ancien chant des saisons. Il dit que pour que les saisons s'harmonisent, il faut chanter la mélodie de l'adaptation, une mélodie qui accepte le changement et trouve la beauté dans chaque instant. Mila, pleine d'empathie, eut une idée. « Et si nous chantions ensemble, la mélodie qui rassemble ?» Elle commença à fredonner une douce mélodie, imitant le son d'une brise légère. Oscar la rejoignit avec une voix grave et rassurante, comme le murmure des arbres. Zoé ajouta des notes claires et précises, comme les gouttes de pluie. Timmy, avec un sifflet qu'il avait inventé, créa des sons pétillants, comme le soleil sur les feuilles. Léo, apprenant de son erreur, se concentra. Il utilisa son collier en bois d'étoile, qui semblait résonner avec l'énergie des lieux, pour amplifier la mélodie. Ensemble, ils créèrent un chant magnifique, une mélodie d'harmonie et d'acceptation. Petit à petit, les flocons se mirent à fondre doucement dans les fleurs d'été, les couleurs d'automne se mêlaient aux teintes printanières, et les saisons retrouvèrent leur douce danse. Les fleurs, une par une, se mirent à chanter leur mélodie, remplissant la vallée des saisons mixtes d'une symphonie joyeuse. Les abeilles, attirées par cette harmonie retrouvée, se mirent à bourdonner à nouveau. Les mini-explorateurs retournèrent à Petites Feuilles, le cœur rempli de la mélodie des saisons. Au village,
les abeilles dansaient de joie et les fleurs chantaient à nouveau. Alors qu'ils racontaient leur aventure sur le rocher du soir, une nouvelle feuille, plus grande et plus brillante que les autres, poussa sur l'arbre souvenir. Elle représentait la leçon apprise, l'acceptation du changement et l'harmonie naissent de l'écoute et de l'adaptation. Et toi, ami explorateur, as-tu déjà aidé quelqu'un à retrouver son équilibre en écoutant bien ? N'oublie pas que parfois, la plus belle des mélodies est celle que l'on crée ensemble.